Eriizooba kuba ekiro ekyahindura ebizamu ebitebeekanisiibwe ekitongore kya UNEB ahabw'abeegi b'ekyamushanju ebya PLE, bakuru b'amashomero nibongyera kushaba abazaire hati kwongyera kukuza aha buzoora maisho. Abaana ffe tubadde tubalina mu ssomero tubakuumye bulungi era tubazaayo ewammwe mu mikono gyammwe nga bali safe. Kijja kutwenyamiza nnyo ate okutuuka mu mikono gyammwe, mu ngalo zammwe n'osanga ng'ate abaana boonoonese. Abeegi naimwe hariho obutumwa obu baabaheereza. Abaana abawala bo balina okukola emirimu gya ba maama nabo bayambe ba maama. Mpulira bulungi olw'omwana wange okumala P7. Kabadde akabuzo kagamba what domestic animal do we keep that gives us eggs era ntaddeko hen kubanga yetuwa amagi. Twaza ahari Katojo Biharwe oku abaayo abahindura ebizaamu baaheebwa emiti y'ebijuma. Kandi ekyamushanju bamare obugyezi mbwenu twabahereza emiti ya vakedo agyenda kubyara aijukireho eizooba eri yamariraho ekyamushanju. Ekyakabiri omuti ogu omu myaka eshatu nigwija kuba gwakuzire nigumuhereza ebijuma. Omuti gumwe gwaba gwezire gye niguteera ebijuma 15 omu sizoni. Yaguza buri kijuma nangwa shiringi bitaano. Nyentsya eki waaba nooza aha meeza kuza kurya okaihayo vakedo ngu wagiiha omu kiti kyawe omuti ogu wayebyariire oihemu vakedo yoona ekijuma omuntu ogwo. Ekijuma kyona tihariho kusheyaringaho. Ahari Achievers Professional College ah'omu rurembo rwa Mbarara, okwo abazaire bwongyera kushabwa okwongyera kushagika amashomo g'emyoga. Omuzaire weena oshemereire kukunda eby'emikono ahabw'enshonga hariho eki turikweta vocalization of education ninga shi abantu turuge omu kushomera eryo tushomere emirimo. Nikyo ku baakukwasire aha ngaro tikikaakweba. Abazaire abari okwe mutware abaishiki banyu beege amashanyarazi, beege okwombeka, beege technical courses. Niyo emirimo etsigaizemu esente kugira omuntu naine obukugu omu murimo ogu arikuba naakora. Ngambira bamwe abari okwe abarikwenda kujoyininga emirimo nk'ezi ez'emikono zirimu esente nyingi nyamwingi mwije tutandike tukore. Ebi n'ebindi nibiizira omu bwire obu minisitule y'eby'obwegyese eherize kurangira ngu ebiro 25 tibishemereire kushanga mwegi aha rurengo rwa purayimari kuhika aha sekendure akiri nashoma. Aba babashabire okuhuumura nk'omugumwe gw'okwongyera kurwanisa endwara y'Ebola.